sawv daws na, hmo no ces kuv kuj muaj sij hawm tuaj ntsib Paj Tshiab hab Peev Xwm os, neb muab tis npe sab Peev Xwm ne. Thaum ub mas peb yog tub pheej tab sis nkawd ho daws npe Peev Xwm. Ces kuv kuj khwv khwv thiab, peb noj hauj lwm ntau ntau thiab tsis muaj sij hawm thiab, kuv nyuam qhuav pais Vias los thiab ces los txog ces niaj hnub niaj hnub thaij neeb ces tsis khoom no ces thiaj muab sij hawm tsaus ntuj no tuaj ntsib Paj Tshiab thiab tub pheej nkawd ces kuj tsis muaj tsi thiab, tab sis kuj yog tias Paj Tshiab wb muaj ib zaj nkauj yuav tawm tshiab yom, ces hnub Paj Tshiab kuj tau mus thaij nkauj me ntsis me ntsis ces zoo nkaus li txoj nkauj me ntsis muaj teeb meem thiab ces Paj Tshiab kuv thiaj tuaj ntsib Paj Tshiab tub pheej nkawd ces kuj muaj ib tug viv ncaus nyob sab tim Meskas teb nws kuj kom Paj Tshiab ua ib txoj nkauj tab sis mas thaum wb ua txoj nkauj ces tej zaum hnub peb mus thaij ntawd ces Paj Tshiab nws kuj tau muab tsom me ntsis qhia ntej tias wb yuav muab txoj nkauj ntawd tawm tshiab na yom. Ces zoo nkaus tam sim no tus xab pas ntxhab coj mus tso ces nws yeej tsis muaj teeb meem ces nws yeej hais kiag tias nws tsis aus txoj nkauj no yom, ces nws muab txoj nkauj rau wb no. Ces nws muab txoj nkauj rau wb ces nws tsis aus txoj nkauj no mas nws hais na, ces kom them nyiaj rov qab rau nws no mas. Ces kuv tuaj ntsib neb, neb yuav hais cas tam no peb tau plaub lawm. Ces peb yuav hais cas? Qhov no mas neb yog cov tham seb thaum neb tham seb lus los hais cas ces yuav li ntawd. Thaum tham mas yeej hais tias ua rau nws yom, ces yeej Paj Tshiab ob leeg ua, ces nws them nyiaj ces piv xam tias Paj Tshiab ob leeg ua ces nws them nyiaj ces piv xam tias wb ua ib txoj li 250 nkaus los yog tias 200 los tias 300 yom, ces wb coj los ua tag ces thaum muab cov nyiaj coj mus ua txoj nkauj ntawd tag los ces seem mam sib faib xwb no. Tab sis thaum wb ua txoj nkauj pais ces txoj nkauj mus dag ntawd ces nws tsis kam aus lawm no. Qhov ntawd mas nws kuj los nyob rau ntawm qhov thaum neb tham nws puas muaj laj npiaj pom los nws puas muaj qhov teeb kas cia tias ua kuv txoj nkauj kuv neb ua mas tej zaum kuv hais kiag ncaj tias kuv ua kom neb ua rau kuv mas tej zaum yuav hais los tias yuav txwv tsis pub neb thaij na yom. Mas yog tias thaum nws hais li ntawd lawm no ces tam sim no yog nws hais li ntawd kuj yog thiab. Tab sis yog tias nws ho tsis hais los ntawd ua ntej neb ho ua li no no ces qhov no yog qhov yuam kev xwb no ces nej mus sib daws rau seb nws ho yuav daws tau li cas ces sawv daws sib pab daws rau xwb. Es txoj nkauj mas yeej tsis tau hais tsi li thaum ntawd ces yeej tsis tau hais txog tej yuav thaij tsis thaij na yom, rau qhov peb khwv ua nkauj ib txwm ua nkauj ces muab hais kiag tias peb ib txwm ua nkauj es peb yeej tsis thaij no mas peb yeej tsis thaij npeeb lam thiab ne yom. Ces peb yeej tsis thaij ho txawm Paj Tshiab thaij no los wb tsuas thaij qhia cov phooj ywg tias peb yuav muaj txoj nkauj tawm tshiab xwb na. Ces peb kuj tsis tau muaj phem hais tias peb yuav thaij, peb yuav muab ib qho coj los txiav tso ua ntej no thiab yom, ces peb tsuas thaij qhov video ua ntej tias wb yuav muaj nkauj ntawd rau ces rau qhov tias hnub no kuv nug koj lawv nug tuaj kuv tas siab tias wb txoj nkauj kuv tau tawm lawv maj maj, lawv maj maj mloog na. Ces thaij kom neeg ho pom neeg ho los mus caum kom coob zog ntawd no mas tsis paub li yuav zoo no. Ces tam no ces nws yeej hais kiag rau kuv tias es txoj nkauj ces tej zaum nws tsis aus na. Txoj nkauj ces nws yeej hais kiag tias nws tsis yuav, yeej hais tias kom peb them nyiaj rov qab rau nws xwb yom, ces nws txoj nkauj ces nws tsis yuav lawm ces kuv thiaj li xav tias yog ntawd no ces ib yam li txoj nkauj los ib yam kuv, kuv tshooj YouTube los kuv tso neeg na yom, ces kuv twb tsis tso nkauj thiab ces neb tshooj YouTube neb thaij npeeb lam thiab neb kuj tso nkauj thiab ces kuv ntseeg tau tias txoj nkauj Paj Tshiab hu no tej zaum cov neb kuj muaj cov viv ncaus lawv kuj, koj kuj tau muab tso ntej lawv kuj nyiam nyiam thiab yom, lawv kuj xav pom thiab no ces seb neb puas aus, yog neb aus ces muab txoj nkauj neb. Muab txoj nkauj neb ces qhov nyiaj mas qhov nyiaj ntawm tus xab pas ntxhab xa los mas lawv tseem ntawm kuv. Ces yog tias neb tias neb yuav no ces kuv muab qhov nyiaj rov qab mus rau nws xwb. Ces neb mam li ntxiv, neb mam ntxiv tej nyiaj peb mus thaij na. Ntawd ces seb neb puas ok. Yog thaum tias yog nws ho hais li ntawd lawm no los kuj kawg kav liam xwb thiab rau qhov tias ib sij huam ho ua li ntawd thiab rau qhov tias tiag tiag thaum xub los nws ho ib yam nej ib txwm ua nkauj nej tsis thaij thiab ces nws ho tsis ceeb tawm nej li ntawd thiab. Ces peb ua tas li los peb yeej thaij ntawd tas li thiab tsis ua rau tus twg los xwb peb ua na. Kuv hais kiag tias peb cov YouTube no mas peb muaj ntau ntau hom tib neeg YouTube yom, ces ib yam nej no mas nej thaij txawm nej thaij neeg thaij nkauj nej thaij npeeb lam nrog cov hoom theb thiab no yom, ho peb no mas peb ib txwm thaij nkauj no ces peb tsis thaij npeeb lam li, ho txawm peb cov neeg kiag peb niaj hnub thaij no los peb tsis tshua thaij npeeb lam li no, peb zoo ntawd rau qhov peb tus YouTube ces peb neb kiag mus rau qhov ntawd qhov ntawd xwb no yom. Peb tsis thaij npeeb lam na ces tej zaum Paj Tshiab thaij los yeej tsis ua cas vim rau qhov tias wb tsuas yog thaij tias wb muaj txoj nkauj tawm tshiab kom sawv daws los saib na yom, kom sawv daws npaj siab tos ces qhov no yog ib qho uas yus yuav ua rau yus ib co FC lawv yuav maj maj siab tos thaum koj txoj nkauj tawm plaws ces lawv thiaj mus saib thiab na. Ces wb mas wb xav tias wb yuav ua haib ntawd ua ntej kom nej saib no kom nej maj tos xwb, tab sis txog thaum kawg ces ho zoo li ntawd na ces yog ntawd ces yog neb tias ok yog li ntawd neb twb ho muab tso neeg twb ho xav xav mloog thiab no ces muab txoj nkauj rau neb. Yom, es qhov nyiaj ntawd ces kuv muab rov qab rau lawv xwb ces ntshe kuv pais ua music video thiab wb mus pab tsheb wb mus kaw tej ntawd tag li cas. Ces li ntawd ces wb mam li mus txiav qhov ntawd rov qab rau kuv xwb. Tham li qhov peb tim no seb peb ua nkauj tag li peb ua music peb pab tsheb peb pais kaw tej ntawd tag li cas yom. Ces yuav li ntawd ces kav liam rau qhov tias thaum peb mus kaw nkauj no ces ib yam peb mus kaw nkauj puag tom xeev yom, mus kaw nkauj puag tom xeev ces qhov niag ntawd ces kav liam peb tsis hais qhov niag ib yam li yus pais yus rau roj tsheb ntawd mas yom, ces ntawd kuv yeej xav tias kuv mam li muab pab tsheb qhov pab tsheb mus thaij nkauj ntawd tso hauv txiav rau hauv xwb no. Tab sis mas qhov ntawd ces kav liam li cas los peb twb pais kaw nkauj ces kav liam tsis ua cas lawm. Ces tsis hais txog qhov ntawd ces hais txog qhov tias seb kuv ua music tag li cas, seb kuv hnub ib thaij ntawd tag li cas. Ces seb kuv ces na laij tsuag tsuag tam sim no xwb na ho. Ces seb ua tej ntawd tag li cas ces kuv mam laij tuaj rau neb. Qhov no mas hais tiag tiag yom, yog tias tus sponsor tim no hais lwm yam thiab no ces kuj pom qab yuav hais lwm yam thiab, tab sis yog nws ho tsis hais dab tsi li nws cia li hais lo lus tu tu tias nyuaj dhau ces nws tsis yuav xwb no yom. Yog nws hais li ntawd lawm xwb no ces kuj tsis pom qab yuav tham li cas ntxiv lawm ces tsis pom qab hais cas thiab rau qhov tias no mas nws tsis yog tim ib leeg thiab yom, tab sis mas cas pes yus ho ua tau li ntawd thiab ho nws los ib yam, tsis txhob txwm, ho nws los ib yam thiab nws ho tsis, rau qhov tias yus ua nkauj rau leej twg no yus twb tsis xav tias ua yuav nyiaj ne, yus yeej xav ua rau nws xav hais kom yus cov neeg los cov MC sawv daws raws yus ntawd na yom, kom lawv mus txhawb nqa mus saib thiab kom txhawm rau qhov tias yus cov MC txawm tsawg tsawg los kom mus ib ob tug ntxiv thiab no ces twb tau ib nyuag coob zog thiab no na yom. Es yus xav hais rau sawv daws kom pab mus caum thiab pab mus txhawb nqa txhawm rau kom yus ua nkauj rau nws es nws ntiav nyiaj ntau ntau yus los kom nws txhob poob peev thiab no yom. Tab sis ntshe tej zaum nws kuj ib yam nws ho muab thaij lawm qhov li ntawd thiab no ces tsam nws tus YouTube ho lam ib nyuag muaj npa ham li cas los xyov li cas thiab no na yom. Tab sis mas tiag tiag mas tej zaum kuj tsis muaj thiab rau qhov tias thaum thaij ntawd thiab na yom, rau qhov tias nws twb tsis yog thaij lawv txoj nkauj es kom nws tes tes kiag thaum sij hawm uas dab tsi ne ua tau ne, ntawd mas tseem yog thaum nws mus kaw ne yom. Thiab thaij cov npawb las me ntsis me ntsis, thaum peb mus thaij, thaum no kuv yeej hais Paj Tseb tias thaij tau yom, Paj Tseb nug kuv tias thaij lawm rau qhov tias twb tsis paub, yus ib txwm ua rau txhua tus ces thaij lawm yom, rau qhov tias ua txhua tus ces yeej thaij lawm thiab ua rau lwm leej lwm tus yeej thaij lawm, tab sis mas yog neb ho ua rau tus no nws ho tias ua li no los kuj tsis ua cas thiab yom, es yog tias nws tsis au lawm thiab no los kuj tsis ua cas thiab. Qhov no ces cas pes sawv daws ho ua yuam kev tag no thiab no, nws los ib tsag ib lo lus qhov nws tsis qhia neb ua ntej thiab, qhov neb los ib yam hais peb los ib txwm ua los li ntawd ua ntu zus thiab ces ntshe nws ho tsis paub thiab nws ho tsis tshua raws peb ces nws ho tsis paub tias peb ua li ntawd thiab ne yom, ces nws ho tsis nco qab tuam thiab rau qhov tias yav tas los nej ua ua los nej ho tsis thaij thiab ne yom. Ces Paj Tseb peb mas peb ua nkauj thaum twg tsis ua rau leej twg yom, peb yeej thaij tas li no. Ces thaum ua rau dab tsi ne ib tug sponsor yog huab tais qhov li cas ne tus ntawd yom, ces wb yeej thaij thiab, txoj nkauj sib xeem ntawd wb yeej thaij thiab yeej tsis ua cas thiab no yom. Ces thiaj li xav tias ntshe tsis ua cas no yom, tab sis mas tam sim no yog hais tias ho zoo li no lawm no ces nws ho twb tsis tham lwm yam dab tsi thiab ces qhov ntawd tej zaum peb tsis tham li thiab rau qhov tias li cas los nws ho hais li ntawd no ces tej zaum qhov nyiaj ces tej zaum yuav muab khawb rov qab rau tus sponsor dua xwb. Ces txoj nkauj no ces nyob rau ntawm niam Vam Khwb, niam Vam Khwb tias ub, tso rau niam Vam Khwb nkawd tshooj no los wb tso rau ntawm nkawd tshooj, rau qhov tias thaum ua no ces nkawd yog tus nqis peev os, ho yog tias nkawd tias ub, kav liam es nkawd ho tias nkawd tshooj es nkawd ua neem thiab nkawd twb tsis tshua tso nkauj tej thiab tsam tso los ho tsis tshua nce thiab no yom, ces ho muab tso rau wb no los, tso rau wb los wb kuj haj yam zoo siab ces wb ua nkawd tsaug xwb thiab no. Ho hais txog tus, rau qhov tias txawm li cas no los peb twb ua tau lawm yom, ces txoj nkauj ces hais kiag ncaj tias twb ua tau lawm ces tej zaum yog nws tsis yuav lawm no los kuj xa nyiaj rov qab xwb, rau qhov tias sawv daws yam ua qhov twg los ho tsis tham kom ntxaws ne, yam lawv piv lus los hais tias yuav ua dab tsi mas yuav tsum tham kom ntxaws ntxaws, hais kom ntom ntom mas tom qab thaum tshwm sim tawm los mus muaj qhov twg tsis zoo los yus thiaj li pom qab yuav los hais lub ntseb tias thaum xub kuv twb qhia rau nej tias kom txhob ua li no ne, txhob ua li no ne, nej ua li no lawm ne no yom. Ces tiag tiag ces peb ua dab tsi los peb tsum tau saib kom ntxaws ntxaws thiab yuav tsum tau tham kom txhij txhij txhua txhua tso es yus mam ua mus thiaj li tsis muaj qhov yuam kev thiab. Ho yog tias yus tsis tham no ces muaj qhov yuam kev li no ne yom. Tab sis qhov no ces kav liam twb yuam kev ces kav liam no tsis ua cas es tej zaum nyob rau ntawm niam Vam Khwb seb thaum nws ua txoj nkauj seb tas li cas ces cia rau nws muab laij los ces yog tias wb muab, yog tias niam Vam Khwb nkawd tsis yuav, nkawd tias nkawd tshooj ces nkawd tsis tshua tso nkauj no ces nkawd tsis yuav no ces nkawd muab rau wb no los wb mam li yuav thiab, zoo siab thiab niam. Es txoj nkauj ces tej zaum muab neb thiab mas, muab neb ces kuv mam li laij nyiaj rau neb thiab tag, tias saib puas ua tis thiab tais kaw ntawd txoj nkauj kuv sau xwb. Kuv xwb. Koj cia li laij kiag tam sim no lawm, kuv sau kuv ces kuv yuav nyiaj thiab no. Li cas los tau tib si li. Ces dab tsi Tub Pheej, koj lub xov tooj es? Kuv xa kiag txoj nkauj neb rau yom. Koj lub xov tooj xa nkauj kom neb koj. Xa hauv lub kheej no. Muab txoj nkauj xa kiag rau neb no neb mam tham lawm qab. Peb tham kiag ua ntej no. Es kuv laij nyiaj ntau neb thiaj them. Xa txoj nkauj ces li cas los neb yeej yuav lawm ces. Ces qhov no ces kuj los hais ib ncaj tsis yog tias li cas tab sis mas cas pes ces tsis au ces peb kawg ua li no na. Nej cov saib los nej ho nkag siab thiab rau qhov tias txhawm rau qhov kom ncaj rau ob tog thiab ne yom, rau qhov tias yus ua lag luam rau leej twg ces yog tias yus ua tsis haum yus cov khoom tsis haum lawv ces yuav tau thu nyiaj rov qab os. Nws tseem muaj qhov zoo li ntawd ces thiaj li tsis tu siab. Yog. Khwb yog tias tsam muaj ib txhia lawv cia li muab tso. Ib txhia muab tso, muab txoj nkauj tso. Cov mej yam tias xav tias yus xa mus rau lawv es lawv tias lawv tsis au no tsam peb lawv rov qab muab tso thiab tsis tau tso. Tso twb tias muaj teeb meem thiab tsis yuav, tsis muaj cas. Ces kuv tsis nkag siab qhov muaj teeb meem no. Koj tsis nkag siab qhov muaj teeb meem. Ib yam tej txhia mas koj muab, yus muab thaij tso ntej ces thaum lawv muab tso lawv tshooj ces yog tias cov YouTube, ib yam YouTube lawv sau ntawv mus na, hais tias txoj nkauj no twb muaj neeg muab tso ntej lawm no na, ces qhov no yog ib qho ua rau lawv tso mus los ib qho ces nyiaj tsis nkag tom lawv tshooj YouTube qhov thiab tuaj mus ces lawv tso tsis phaj. Tej zaum tso mus ces nws tshwm, yam nws tshwm rau lawv pes tuaj tias nws muaj neeg tso ntej no nws zoo li ntawd. Ces qhov no ces qhia rau peb cov tub nkauj tias kev kawm rau peb na, txhob ua txhob tso ntawd rau qhov tias peb YouTube mas yeej muaj sawv daws yeej ua ntu zus los mus yom, ces tiag tiag mas yus hais yus cov niag lus Hmoob xwb na yom, ces yus hu hu cov lus Hmoob ces xav tias tej zaum nws yog tsis paub thiab no, rau qhov tias lawv tso AI kuaj. Yus xav li ntawd ces txoj hauv kawg yus thiaj li laiv yuav ntag. Ua cas nyob hauv no ho tsis pom? Ua cas nyob hauv no tsis pom ne? Koj saib nyob tom no mas nyob pug lug no, koj tsis pom kuv ntag kiag mus hauv lub kheej no mas ces tsis pom na. Koj tsis muab tom kiag mas xa kiag tom koj mas. Xa lawm mas, kuv tsis paub thiab. Tom kiag no mus. Kuv tsis tau, tsis paub. Txawj kov peb xov tooj no kawg thiab ntuj tau ua yuam kev chuav na. Laiv ntawd no, koj tshiab txaus noj kawg thiab kuv saib. Ces raws li qhov ua li ntawd no ces nws kuj yog tias tej zaum thaum thaij no ces tsis yog Paj Tshiab thaij xwb lawm yom. Ces nws yog muaj npa nham los ces los rau ntawm Paj Tshiab tshooj thaum thaij ntawd lawm ces kuj yog nyob rau tib tshooj ntawd xwb. Thaum wb mus kaw yom, thaum wb mus kaw, kaw dej nroj dej ntshev. Ces neb thiaj thaij mus ntsib mus ntsis thaum ntawd ne yom. Ces thiaj li muaj. Rau qhov nws thaum thaij nws tsis hnov. Rau qhov nws thaum tau thaij kiag qhov koj tias koj yuav, koj hu me niam hluas ntawd, kuv twb kom peev xwm txhob thaij, peev xwm twb tsis thaij. Lub peev xwm mus, thaum thaij pheej lam, koj mus thaij txoj nkauj, thaij txoj nkauj ntawd mas tsis thaij li. Rau qhov tias nej tsis ua rau nej ne ces yeej tsis thaij li os. Yog kawg. Tab sis mas ua npau hiaj, ua npau hiaj rau peb. No mas ua no kom cov tub hu nkauj sawv daws kom txhob ua no thiab, rau qhov tias ua no ces tsam ib ntsis muaj teeb meem rau tus Yog hais tias yog yus ncaj cov lawv nws tsis muaj teeb meem rau tshooj YouTube na, thiab yog ncaj rau cov lawv kuj tsis hais cas kuj tsis ua cas thiab. No mas, tab sis nws tsis yog tim tus neeg li cas, tab sis nws tim los ntawm tshooj YouTube ne, muaj tej co YouTube ces nws yeej tsib teeb meem li ces nws ib nyuag ua yuam kev zog me ais ces nws raug kiag teeb meem lawm no lawm ces nws yog los caj ntawm cov YouTube ces tsis hais tus sponsor los yog hais peb, peb muab ib txoj nkauj rau lwm tus ua los ib yam yom. Thaum lawv, Thaum lawv ua tuaj txog rau yus na, yus muab coj mus tso tsis laib ces yeej kawg ib yam yus los yeej kawg tias ub, tej zaum kuv yuav tsis tau no, nej rov qab ntxiv khoom ntshe rau kuv dua. Yeej kawg li ntawd thiab, zoo hais li yus pais yuav khoom os, yus mus yuav laib lub tsho los txog nws ib nyuag me zog hnav tsis tau los yeej kawg rov qab nqa mus thim thiab. Ces nws yeej zoo li ntawd ne, kuv tib ne, yeej xav kom laib yus qhov khoom ne, ces thaum yus tsis laib khoom ces kawg tau them ib nyuag rov qab. Kuv xav tias ntshe tsis aus, ntshe koj coj mus tso koj tshooj tus mab teeb meem yom. Yog kuv tso kuv tshooj mab teeb meem ces kuv qab tuaj nqa nyiaj ntxiv no. Tseem laij rooj npias. Kuv xav tias tsis aus no, laij qab xiam li las no. Koj coj mus tso koj tshooj yog tias muaj teeb meem no wb mam tuaj nqa li koj mas tsis pub koj tuaj mas. Yog tsis muaj no ces, tsis muaj ces koj aus koj no mas los. Neb aus xwb, txoj no phim neb, txoj no tsis phim kuv tshooj, phim rau neb tshooj no. Hmo no ntshe yeej yuav tau rau neb tshooj xwb cas. Hmo no neb twb mloog mloog ib tag hmo tuaj txog ces wb yeej yuav tsis yig. Saib tag koj cov video neb pom. Laib ob txoj, txoj karaoke thiab txoj nkauj thiab. Laib ob txoj duab puas laib? Ces yog ntawd ces tiag tiag no kuv tshooj os, nej cov tos tos no ces poj siab mloog poj siab tub pheej lawv tshooj tau na. Ces kuv muab loj kiag rau nkawd ces kuv laij nyiaj kiag rau nkawd them tso. Qhov no ces kuj los mus thov txim rau tus sponsor koj thiab ne yom, rau qhov tias nws tsis yog tab meeg ua los yog li cas ne, tab sis sawv daws ua los no ces nej caum caum peb sawv daws los nej puas pom tias nyob li ntawd nws mas khwb los tej zaum lawv tsis thaij, tab sis ntawm poj siab peb ces peb mus ua tsawg txoj nkauj rau tsawg tus sponsor los yog tias peb ua tsawg txoj nkauj los peb pheej nyiam thaij ntawd na yom, ces thiaj li muab thaij laib li ntawd los tej zaum kuj xiam kiag koj txoj nkauj thiab na yom. Ces thov koj zam lub txim pub rau peb sawv daws thiab na yom. Ces tam sim no ces kuv kuj muab txoj nkauj rau poj siab tub pheej nkawd na, ces kuj ua tsaug rau nej sawv daws cov nej tseem npaj siab tos poj siab txoj nkauj thiab, ces poj siab muab tso sai poj siab tshooj na, ces kuj thov txim rau poj siab thiab tub pheej nkawd thiab. Qhov es kuv tau dag nkawd lawm thiab, vim tias txoj nkauj no yeej yog neb txoj. Tiag tiag, kuv lam dag neb xwb, txoj nkauj no yog neb txoj. Tiag na. Txoj nkauj no yog muaj ob tug niam laus tim Meskas muab nyiaj rau kuv ua rau poj siab, wb ua rau poj siab tshooj. Kuv lam dag poj siab tub pheej nkawd xwb. Kuv yeej xav ua ntej lawm. Kuv twb xav ua ntej os. Kuv xav tias ua cas, paub na, nej paub tias vim cas kuv los hais tau maj cai mus no, lawv twb qhia kuv ntej. Ob tug tsis nkauj, qhia kuv ntej mas. Kuv paub mas. Kuv yeej paub tias txoj nkauj no tsis yog ua rau leej twg, yeej yog tias ua rau qhov tias tus tswv ntawd hais rau kuv tias kom es thaum twb tau txoj nkauj no kom kuv rau siab hais kom poj siab rau siab xyaum na. Rau qhov tias txoj nkauj no nkawd yuav muab surprise rau poj siab. Peev xwm no tias peev xwm wb paub tag tshuav poj siab, tab sis kuv yeej tsis paub tias nws paub lawm thiab. Yus kuj tuaj, twb nyias ua nyias lab qhua ne. Peev xwm keej tiag tiag yom. Ces kuj ua tsaug ntau tus niam laus nyob sab Meskas teb nkawd tseem muab nyiaj los rau kuv ua rau peb tshaj wb txoj nkauj ke thiab os, ces kuj ua tsaug ntau na. Tseem ua rau nyab ua nyab daim YouTube tshem. Koj hais ntawd nyab muaj lwm los? Thaij ntawd ntshe tus Hmoob Meskas ua tas kuv twb ntshai tias tsam kuv hais ntawd tsam nej muaj lwm no sis kuv twb xav tias tsis muaj ib qho yuav lom zem mus qhov no na. Ces nyab lwm los, ua kom nyab rov qab mus rub ua tso. Kuv hais ntawd nyab tias, nyab ntshai nyab thaij laib no nyab mus tsis tsa nyab li tas nyab tias kuv li neeg pom tsis tsaug tej zaum nws tsis pom nyab muaj nyab daim lwm. Thov txim rau nyab, thov txim rau poj siab thiab yom. Xav xav hais poj siab thiab ces kuv thiaj li lam dag no, tej zaum kuv kuj tsis paub tias tej zaum poj siab kuj muaj qhov ntshai tsawv tsawv thiab sis kuv xav tias ua cas tus Hmoob Meskas ntawd txawv loj no. Tab sis yeej muaj tej xya ntawd thiab, kuv twb kheev ntsib os. Ces zoo tshaj ces yus xob thaij nws zoo dua, yog tias koj ua xab pos xwb na, ces yus yog tias yus ua rau yus tshooj mas yus mam thaij, yog tias yus ua xab pos xwb no ces muab hais kiag tias cov xab pos xwb mas lawv kuj tsis phem thiab, tab sis YouTube na, yus thaij mas koj thaij thaum koj hu qhuav txhob noj me ntsis na, koj hu me ntsis qhuav me ais. Tab sis yog hnub peb mus tod yog txoj nkauj no txhob yog tso koj tshooj kuv tsis pub koj thaij. Tab sis txoj nkauj no kuv yeej paub tias tawm los yuav nyob hauv koj tshooj ces kuv thiaj tias koj thaij tau. Koj sib thaij mas, kuv mam hais rau nws. xwb los koj rov qab tuaj tias tsis laib thiab no ua rau koj siab xav xum. Ces tam sim no kuv kuj surprise koj siab tag lawm na. Koj ua tsaug na. Ua tsaug na yom, ua tsaug rau niam Hwb thiab. Neb twb ua nkauj rau Paj Siab los neb tseem xa kiag rov qab tuaj tim no na, ces kuj yog qhov surprise uas loj tshaj plaws na. Txoj nkauj no ces tiag tiag ces ib yam hais kuv kuj tsis tshua paub zoo thiab yom, tab sis mas ua ntej thaum niam Hwb, niam Hwb hais rau Paj Siab tias kom nkawd hu ib txoj nkauj ua ke na yom, ces tom qab ntawd ces ob tug niam laus ntawd nkawd kuj hu xov tooj los qhia rau kuv tias kom kuv hais rau Paj Siab kom nws rau rau siab xyaum ib txoj nkauj no. Neb twb thaij qhov video neb nqa daim paj ntawd ces kuv hais tias Paj Siab hu ib txoj nkauj ua ke ces koj tseem hais hauv tias Paj Siab sab sab es kom tos ntev ntev tso, tos kom Paj Siab nquag tso no ces ntshe koj nim no maj maj heev ces nkawd hnov koj hais ntawd nkawd thiaj tias nkawd hais rau koj, koj hais kom hais li ntawd no ces tias kom vim rau qhov tias nkawd hais ntawd nkawd kuj tsis hais tias yuav tso rau Paj Siab tshooj li cas thiab, tab sis nkawd hais tau yam meem tias nws yeej mloog kiag cov ntsiab lus ces nws tseem ceeb rau nkawd heev na yom, ces nws yog ib txoj nkauj tseem ceeb rau nkawd heev li. Ces xav kom neb hu kom zoo zoo na yom, ces kuv thiaj li paub hais tias nws yuav tsum tsis yog rau leej twg li lawm. Yog tias dhau ntawm koj thiab dhau ntawm Paj Siab neb ob tshooj, ces tsuas neb ob tug no ib tug tshooj xwb no ces qhov pas tas ntawd no ces tsuas yog muaj ib yam si xwb na. Nws yeej tsis tau rau kuv ces nws yeej tias kom kuv sau na, nws kom kuv sau ces kuv thiaj tias nws xav kom sau qhov niam kuv tias tej zaum txog txog kuv xav tias Paj Siab mas thiaj tsis tshua txawj tas laus yom, ces kuv xav tias kuv sau nkauj tu siab huv si no ces nws xav kom wb ua tas tas laus no na. Ces kuv thiaj xaiv txoj niam hluas tub nkeeg rau wb hu ces kuv sau tau kuv yeej xa rau nws saib kaw suab kuv yeej xub muab rau nws mloog saib tag kuv mam li xa neb os. Nws yeej nyiam ces kuv mam li xa rau, kuv mam xa, kuv mam hais Paj Siab kuv mam xa mus ua dus ntis tau los kuv xa. Ua dus ntis kuv tsis laib muab nws mloog tab sis Paj Siab koj mob peb yom. Ces kuv yeej ua tsaug rau ob tug niam laus neb tseem hlub tshua Paj Siab es thiab neb ho tseem xaiv kuv yog tus nrog Paj Siab hu nkauj thiab os, es ua tsaug rau neb na. Ces lub niam laus nkawd kuj hais rau kuv hais tias thaum es ib yam li nkawd kuj hais rau kuv tias thaum yog ua tau txoj nkauj los yom, ces kom seb peb kuv yuav nqa tuaj neb xwb los seb peb yuav mus noj ib pluag mus ua ke kuv mam qhia neb tab sis mas ib yam qhov peb mus noj mov ua ke no ces nws nyuaj nyuaj vim tias ib yam peb mus tim tej hab ces peb tim tej hab noj mov no ces nws tsis tshua nkauj. Ces yog peb yuav thaij video no ces tsis xav dua qhov peb yom. Ces kuv thiaj li xav tias ok kav liam kuv mus ntsib nkawd kiag lawm tsev xwb ces peb thiaj li zoo thaij video thiab na. Thiab qhov no yog ib qho uas nws zoo tshaj plaws ne, rau qhov tias yog ib qho surprise uas ntsiag to xwb ne, mus pem tej pem ces nws tsis tshua lom zem na. Thiab lawv tso tso nkauj heev ces peb tsis zoo thaij video na ces wb xav surprise Paj Tshiab kom neb pom na ces tiag tiag no ces nkawd yeej hais tias ua nkawd muab nyiaj rau kuv ua koj tshooj YouTube xwb yom, ua tso rau koj tshooj YouTube xwb no ces muab hais kiag ncaj ncaj tias nkawd yeej tias nkawd muab nyiaj los ntiav kuv ces kuv muab cov nyiaj ntawd coj los ua seem li cas los kom kuv au xwb no mas yom, ces kom kuv ua rau tso koj tshooj YouTube xwb no tab sis mas kuv kuj muab xav xav kuv lub siab kuj tsis kheev ces kuv ces kuv muab 5 xees rau koj ua dej siab koj. Tsis yog, qhov no kuv muab rau koj ua dej siab koj xwb. Muab qhov me me rau koj ua dej siab rau koj tias koj nrog kuv hu thawj thawj txoj nkauj ua ke. Ces muab 5 xees rau ua dej siab rau Paj Tshiab na. Ib leeg au tiag tiag mas yog tias ua rau lwm tus no ces Paj Tshiab ua tag ces wb muab sib faib yom, tab sis mas ua rau Paj Tshiab nkawd tshooj thiab ob tug niam laus nkawd kuj muab los kom kuv ua tab sis kuv, nkawd yeej tias kav liam, nkawd muab nyiaj los ntiav kuv ua xwb no tab sis mas ib yam li kuv lub siab kuj tsis kheev thiab yom, rau qhov nws kuj tseem nws kuj nrog kuv hu ces kuv xav muab ib qho me me ua dej siab rau nws thiab es kom nws thiaj li muaj siab hu nkauj tom ntej na. Tsis ua cas li, kuv yeej, tab sis pho dis thaum ntawd ces Kaj Siab thiab Looj nkawd tus xab pov ntxawm tiv tauj kuv sau txoj nkawd thiab na, ces kuv sau kiag wb txoj ua ke thiab sau kiag Looj Kaj Siab nkawd txoj ua ke thiab, tab sis nkawd txoj tsis tau tawm, nkawd txoj nkawd tseem, nkawd twb kaw tau tab sis nkawd tseem tos kuv qhia nkawd mus ua cov nab qho rau na yom. Ces kuv twb txuj peb pais vias ces kuv twb pais nrog nkawd thaij no tab sis peb hauj lwm ntau tsis khoom no thiab ces peb ho maj rov qab los tsev ces tsis laib pais ces kuv tseem qhia rau nkawd ua cov nab qho no kom phim txoj nkauj na. Ces kuv thiaj li sau kiag wb txoj thiab nkawd txoj ua ke kiag tib hnub. Ces kuj ua tsaug yog xab pov ntxawm nej rau Paj Tshiab nkawd cov video nyob tim Meskas teb los mus rau Kaj Siab thiab Looj nkawd me nyob tim Meskas nej tseem xaiv kuv yog ib tug los sau nkauj rau peb hu na yom. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws na, yeej paub tias kuv mas kuv tsis paub tias xyov nej puas nyiam kuv li cas li tab sis kuv ntseeg tau tias tus txiv nej xaiv kuv mas tej zaum nej nyiam thiab. Nej xaiv kuv los sau nkauj tas los tias es peb neeg nyob no ces nyias yeej muaj nyias qhov yom, tab sis mas tej zaum muab hais tias Paj Tshiab, kuv qhov li qhov tas los na, ho Paj Tshiab thiab Tub Pheej nkawd nkawd los mus rau Kab Siab Hab Looj lawm no mas lawv tseem yog cov yau ces tej zaum lawv tseem tsis tshua tau mus rau sab tom laus ntau yam peb na yom. Ces tej zaum nej kuj pom tau tias zoo nkaus li yus ua tas laus no ces nws muaj qhov lom zem nrag na yom, ces tej zaum lawv cov niam laus tim ub los yog lawv cov ua niam ua txiv lawv kuj xav kom nej cov yau nej muaj qhov lom zem nrog na, es yus thiaj li muaj kev lom zem thiab yus thiaj muaj kev kaj siab na yom. Ces lawv thiaj li xaiv kom kuv los sau nkauj tas laus rau nej hu thiab ces kuj ua tsaug rau cov xab pab xeeb nyob tim ub nej tseem xaiv kuv na. Yog kuj thov txim pab siab. Wb ua nkauj rau wb los tseem xa kiag tuaj ti nkaus tim wb tsev thiab, koj xav thaib kiag. Muaj tsib xees, muaj tsib xees thiab ne ces ua tsaug ntau kawg nkaus li os. Txoj nkauj los neb sau, thaum thaij tej nyuag lab qhuas ib puas tsav yam nyob rau hauv los neb sau hais tiag tiag. Txoj nkauj no ces tag nrho koj ua lawm tag nrho ne ces siab tsuas nrog koj hu xwb, koj yeej nqis peev tau tshav ntau yam kawg nkaus rau hauv li. Zoo mas yam tiag mas wb tseem muab me ntsis dej siab ntxiv rau koj tab sis koj tsis yog tus muab rau wb thiab ua rau wb mas txaj muag thiab kuv li wb xav tsis tag li thiab no. Nej tseem yau ne, nej mas nej tseem yau, peb mas peb laus ces peb pom ntau tsav ntau yam, nej mas nej tseem yau. Qhov no yog ib qho ua rau Paj Tshiab mus tau ib kauj ruam ib yam thaum ntawd tus niam laus nws hais rau kuv tias tsam Paj Tshiab ib yam cov niag nkauj, cov niag nkauj no mas nws hu me ntsis nyuaj yom, ces yeej xav tias tsam xyov Paj Tshiab hu puas laib vim rau qhov kuv los kuv ib xav ntawd rau qhov kuv tsis kheev hnov Paj Tshiab cov nkauj no na. Tab sis kuv yeej hais tus niam laus tias kav liam kuv mam qhia kom nws hu, rau qhov tias yog kuv qhia tau Paj Tshiab hu ib zaug no ces lwm zaus nws mus hu ces nws hu yooj yim na. Ho yog tias koj tsis kheev hu li no ces koj txawm nyob txog qhov twg los koj yeej hu koj yeej tsis paub li os. Tab sis yog koj kheev hu ib zaug ces lwm zaus koj rov qab mus koj tias kuv twb kheev hu cov nkauj no ces koj tsis ntshai na. Ces tab sis Paj Tshiab keej kawg mas Paj Tshiab wb pais hu Paj Tshiab tseem hu laib dua kuv. Rau qhov tias kuv mas kuv ua nkauj ntau ces kuv yeej tsis tshua xob nkauj yom, ces kuv saib ntawv, ib yam tias nkauj ntau ces koj tsis muaj sij hawm xob na. Yus tsuas yog tias xyaum kom laiv kom npliag kiag ces yeej tsis cwj li, npliag ces ntsia ntawv yus hu mus. Yog mas, yus hauj lwm ntau ces koj mus thaij nkauj thaij neem koj tseem sau nkauj koj tseem xav neem ces yus hauj lwm ntau ces thaij neem ces tsaus ntuj ces mus kaw nkauj kiag ces saib kiag xov tooj ces kawm xwb yom. Ces thaum ub kuv ib tug phooj ywg wb mus kaw nkauj na, kuv hais rau nws tias kuv mus txog kuv mam saib ntawv xwb, ho nws mas nws xyaum xyaum nkauj yom. Ces kuv hais rau nws tias koj twv tus neeg tsis xyaum li mus txog mam saib ntawv hu, tus neeg xyaum xyaum nkauj mus txog cia li tsis saib ntawv cia li hu kiag tus twg keej dua na. Kuv tias tus neeg saib ntawv kuj keej dua mos, vim tias nws tsis laib xyaum ne, nws mus txog cia li tuav ntawv hu xwb, yus xyaum xyaum peb hnub yus mam li pais hu na yom. Tab sis nyias kuj muaj nyias qhov zoo thiab. Qhov lawv pheej xyaum ntawd mas nws tsis yog los li cas ne, qhov pheej xyaum ntawd mas vim rau qhov tias nws muaj ib nws muaj sij hawm xyaum thiab, rau qhov tias yus xyaum ntawd nws yuav zoo dua vim rau qhov tias yus xyaum ntawd ces zoo li yus hu tau mus tob dua na. Yus hu tau mus tob dua hu ces yeej zoo ib yam thiab, yeej cov neb ib yam thiab, tab sis mas tus xyaum lawm no ces zoo ib yam nws hu ces zoo nkaus li nws lub suab zoo nkaus li nws mus tob dua thiab, leej twg mloog los zoo nkaus txog kiag rau nws qhov ces zoo nkaus li hnov zoo ib yam li zoo nkaus li ib nyuag khawb siab zog lawm no na. Ces nws xyaum ces nws xyaum qhov ntawd xwb. Ho tus saib ntawv no ces hais txog qhov cov niab xwb ces nws twb ntsia ntsoov ntawd ces nws hu mus li xwb, tab sis nws lub suab yuav tsis npliag cuag no xwb na, zoo li. Yog tias yus txawj txawj hu lawm ces yus txawm tsis muaj sij hawm xyaum los yeej laib thiab. Ho yog tsis tau keej ces yeej yuav tau xyaum. Puag thaum ub kuv nyuam qhuav nkauj tshiab ces kuv yeej xyaum coj lub npum thoob no. Xyaum tsawg as thiv os, koj yuav mus kaw txoj nkauj ces xav mas xyaum koj coj kiag txoj nkauj ces thaum koj mus kaw koj tsis tuav xov tooj li os, koj mloog kiag ces koj cog lub npum thoob pais li xwb. Nim no, tab sis nim no tsis laib. Nim no nej pom zoo ntawd na, zoo ib yam li koj txawj tsis hais, cas nkaus txoj nkauj twg yus muab xyaum heev mas xyaum deg mus xav cas nkaus txoj nkauj ntawd cia tsis zoo li. Yog kawg mas, muab xyaum xyaum na, zoo nkaus li yus cia li rhuav txoj nkauj ntawd, yus cia li npwj na. Thaum ub sis koj nyuam qhuav los hu nkauj sis zoo nkaus li koj xyaum xyaum ib xyaum nkaus tsis txawj rhuav li, ho nim no ces txoj nkauj ntawd koj muab xyaum txog rau qhov tias koj cwj laib tag ne, ces zoo nkaus koj los hu ces npab txoj nkauj cas nkaus li tsis nyiam tag li ne. Tsis mas, zoo ntawd no los ces peb thiaj li tuav ntawv tas li nyob no, tab sis mas li cas mas yeej ua tsaug txog sawv daws nej tseem txhawb nqa peb, tsis hais cov kom peb ua nkauj, tsis hais cov kom peb ua neem thiab cov niaj hnub saib peb na yom. Es yeej ua tsaug nej tshaj plaws li os, yeej muab hais kiag tias cov sponsor nyob teb chaws Amelikas ces yeej yog cov uas kuj tsis yog tias yuav hais tsis zoo rau cov nyob Nplog teb Nyab Laj teb yom, tab sis yeej hais kiag tias yog tias cov nyob sab teb chaws Amelikas lawv tsis pab peb ces peb yeej mus tsis tau thiab tiag. Rau qhov tias peb saib kiag cov YouTube ib yam nkaus yom, peb cov YouTube ces yog cov Hmoob Nyab Laj thiab cov nyob Nplog teb no saib no ces nyiaj ib nyuag qee zog yom, ho cov Amelikas saib no ces nkaus peb cov nyiaj tuaj siab dua na, rau qhov nyob txawv teb chaws ne. Ces lawv saib no ces zoo nkaus nyiaj tuaj siab dua no ces yeej ua tsaug tshaj plaws nej cov uas nej yeej txhawb nqa peb los tas li thiab tsis hais cov nyob tim Nplog teb no Nyab Laj teb los yeej peb ua tsaug txhua leej txhua tus ib yam nkaus. Sawv daws du lug na yom, rau qhov tias yog muaj ib tog xwb tsis muaj ib tog ces yeej ua tsis tau na yom. Muaj ib yam yog tias cov tim ub saib xwb ho cov teb chaws no thiab lub teb chaws tod tsis saib li no ces txawm tias yog teb chaws Amelikas saib xwb nkaus xwb no los yeej yuav mus tsis tau ib yam rau qhov tias yeej yog muaj sawv daws sib pab txhawb nqa los yog tias hais kiag lo lus tag nrho rau peb cov Hmoob sawv daws na yom uas nyob thoob plaws rau nruab qab ntuj no na yom, yeej yog muaj nej sawv daws txhawb txhawb nqa peb sawv daws thiab es peb thiaj los txog li no thiab. Qhov li niam Vam Khwb nkawd los nkawd thiaj los txog no thiab kuv yeej pom niam Vam Khwb lawv yeej muaj cov tias ib pab los na yom, tab sis ntsia mus ntsia los ces nkaus li pom tau tias muaj ib txhia zoo nkaus li cas tsis tshua tshwm no na yom, ces nkaus lawv ib txhia ces tej zaum lawv twb nyooj tas li na. Tab sis niam Vam Khwb nws kuj yog ib tug khov kho txog rau dab ua YouTube kev ua nkauj tas los no ces yeej tsis lam swb na, ntog tseem tseem xwb na, yeej tsis ntshai na, poob peem mus cas los ua mus li na yom. Ces qhov no ces yog ib qho uas nws tseem ceeb tshaj plaws vim cas yog tias tseem ceeb no nws yog qhov tseem ceeb los ntawm cov txiv sawv daws rau cov xab peem txawm nyob rau sab tim ub nej txhawb nqa thiab nej sawv daws txawm tias nej tsis pab nyiaj pab txiaj los thaum ua kiag daim video tso kom saib kiag nej sawv daws twb sau ntawv zoo tuaj thiab sawv daws twb saib kiag tuaj no ces ua rau yus muaj siab thiab no na yom. Ces qhov no ces yog ib qho ib lub dag zog loj tshaj plaws uas nej tau pab peb, tej zaum nej yuav tsis pom tias nej pab peb qhov twg yom, tab sis mas nyob li ntawm peb cov ua peb pom tias nej pab peb yog qhov twg na, tej zaum nej cov saib nej tsis paub tias xyov npab ua cas lawv cia los hais li ntawd ne, peb tau pab lawv dab tsi na no yom. Ces qhov nej pab ces muab qhia tias yog qhov nej twb saib saib thiab yog qhov no yog qhov pab na. Zoo siab tshaj plaws rau nej txhua leej txhua tus li os. Kuv mas kuv yog ib tug tib neeg uas yog tias thaum yus ntsib kiag qhov teeb meem loj loj na yom, mas yus kuj tsis tau txhais tias yus ntsib kiag qhov teeb meem loj ces yus cia li yuav tsum kiag tam sim ntawd, tab sis mas koj ntsib qhov teeb meem loj no ces koj yuav tau phoj koj tus kheej ntsis cuab zog na yom. Es yus mam li rov qab ua dua. Muab hais kiag yooj yim li thaum peb tus phej Tshaj Lij xiam mas yom, ces thaum ntawd tau peb ho tsis ua neem los rau qhov kuv kuj xav tau tias zoo nkaus li yog ib qho yus hlub hlub thiab yus hlub hlub cov yau na, yus hlub hlub cov nas xaj dees, ib yam li Paj Tshiab lawv los mus rau cov nas xaj dees na, hais tias yus twb muaj ib tug zoo ntawd koj ho tseem muab cov ntawd ua thiab ces nkaus yus lub siab tsis kheev na yom. Ces qhov no twb yog qhov kuv thiaj txhom tua kiag kuv thiaj tsis ua neem qhov ntawd yom. Tab sis kuv tsis ua neem tab sis kuv yeej tsis tso kuv txoj hauj lwm tseg li os. Kuv tsis ua neem tab sis mas kuv yeej rov qab mus ua nkauj kiag na. Ces thaum kuv ua nkauj ib ntus pais ces yus kuj xav tias nkaus yus tus kheej los kaj siab thiab yus pom tau tias ib yam li Paj Tshiab lawv los mus cov noob noob ces lawv rov qab peem tau lawv tus kheej na yom, ces yus mam rov qab los ua na. Ces qhov no twb yog qhov yus thiaj li tsis ntog ho. Yog tias txawm koj yuav ntsib teeb meem dab tsi los koj yeej zoo li ntawd, koj yeej nyob qhov ib yam li piv xam tias koj yuav ntsib qhov teeb meem dab tsi loj los koj yeej ua tas li tas li, tab sis mas qhov ntawd no ces nws muaj ob peb hom tib neeg ntoos qi rau koj. Ib qho no ces lawv yuav xav tias ua cas twb ntsib teeb meem no cas tseem ua tau li ntawd no, ib yam tib neeg mus lawv muaj kev xav ntau yom. Peb yuav tsum tau zam ho, peb twb paub tias tom hauv ntej twb tu na, twb tu tsag na, peb tseem mus peb twb poob xwb. Peb yuav tsum tau lug thiab tau phoj mus rau lawv yam txhawm rau qhov kom yam ntawd nws twb zoo lawm peb mam li mus rau qhov tias ib yam li qhov niam Vam Khwb hais ntawd na yom, muab piv ncaj ncaj rau nej sawv daws kom nej nkag siab tias qhov teeb meem ntawd vim cas ho tso tseg. Zoo li ib yam, muab hais ncaj tias zoo li ib yam uas yus twb pom nws tias tom hauv ntej yus txoj kev rau pem ntej na nws twb tu tsag na, koj mus ces koj kawg poob xwb. Ho yog tias yus ua mus ntxiv ces twb zaum yuav tau qhov tsis zoo thiab lawv sawv daws cov nkag siab kuj nkag, cov tsis nkag siab kuj tsis nkag yom. No ces yuav muaj ntau tsav ntau yam teeb meem li ub li no tuaj thiab no yom, ces yus tsum tau zam thiab es tau phoj yus me ntsis thiab es thov dhau kiag qhov teeb meem ntawd lawm es yus mam rov qab los pib dua rau qhov tias yus twb ntsib li ntawd lawm ces ua rau yus yuav hnov tau tias yus yuav mus tsis tau na, rau qhov nws muaj ib qho teeb meem ua ntej no na. Ces ib nws khuam siab rau yus thiab ua rau yus nyuaj nyuaj siab thiab no na. Ces yuav mus tsis tau ces tau phoj li no thiab nws mus tau na. Rau yus nyuaj siab thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces thaum yus pom ib tug zoo ntawd ces yus tig rov qab los ntsia cov tod no ces yus hlub heev na. Yus hlub hlub lawv yus xav kiag tias ua cas yus yuav tsis paub na yom, yus tsis paub es yus yuav coj lawv tuaj ua neem cas cia zoo no. Yog li ntawd cov no lawv twb tseem nyob no ces kav liam yus phoj tso, es rau qhov yus pom tias txhua leej txhua tus yeej ntshaus tag nrho na yom, ces yus lub siab tsis khuv yuav muab sawv daws coj los ua kom sawv daws tseem nyuaj siab tshaj qub na yom. Ces yus thiaj li phoj, kuv thiaj phoj kuv tus kheej ces kuj muaj tej txhia lawv kuj tsis nkag siab, tej txhia lawv kuj nkag siab tab sis yus xav tias kav liam yus phoj yus tus kheej ib ntus yus mam li rov qab peem yus rov qab ua dua na yom. Qhov ntawd yog qhov yus tsis tau ua kom leej twg, yus tsis tau ua kom leej twg hais kom leej twg qhuas yus, tab sis yus pom tau tias cov yau ntawd lawv ntshaus heev na, ces yus ua phwj rau cov yau thiab phwj yus lub siab xwb. Qhov no ces, no ces hais kiag ncaj los tias yog ib txoj kev hlub no mas hlub sawv daws no yom. Rau qhov tias hais kiag ncaj tias yog ib qho kev hlub hlub rau cov noob noob los cov tub hluas ntxhais hluas txawm xav tuaj movie na yom. Rau qhov tias twb yog qhov muaj qhov teeb meem no tag lawm ua rau yus cia li hlub hlub lawv tsis xav pub lawv tuaj movie rau qhov tias lawv tuaj txog koj yuav khoo lawv thiab tias tsis pub mus qhov twg li nws kuj tsis tau thiab yom. Koj yuav khoo li no los yuav tsis tau thiab, koj yuav tsum tau ywj rau lawv mus ua si, lawv tsuas yog tias mus ua movie rau yus xwb, hais txog ntawm kev mus ua si tau tso lawv mus thiab yom. Tab sis mas yus kuj ho hlub lawv sawv daws thiab. tuaj nyob li no ces ho ncaim vaj ncaim tsev tuaj thiab no na yom. Ces tej zaum muaj tej tug ces nws kuj yog tias nws zoo lawv hais nws hmoov xyov yog hmoov li cas los ces nws tuaj nyob ntawd ces nws yuav yog ib qho tsis tshua zoo thiab vim rau qhov lawv ncaim vaj ncaim tsev tuaj deb lawm ces ib yam mus qhov twg los zoo ib yam li hais raws li kev cai Hmoob zoo nkaus li dab qhuav hauv vaj hauv tsev, neb xwm kab tsis tshua pom no ces mus qhov twg los zoo ib yam li me ntsis ntsib teeb meem thiab no yom, ces yus kuj hlub hlub lawv sawv daws thiab no ces yog thaum ntsib tau zam loj ntawd ces zoo nkaus li cov yau ntawd yus kuj xav tias zoo nkaus lawv ntshaw ntshaw mas no ces koj xav tso lawv rov qab mus rau nrog lawv niam lawv txiv os. Yog tias lawv xav mus yus xav tso lawv rov qab mus nrog lawv niam lawv txiv thiab mus lam hlwb kom lawv pawv qhov ntawd na. Ces mam li thaum koj pom tau tias lawv sawv daws rov qab peem tau lawv tus kheej no ces yus mam li rov qab los pib no. Qhov no thiaj li yog qhov zoo nkaus yus thiaj tsis yuam lawm na. Yog tias yus tsis ua li ntawd yus pom tau tias ub lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm tab tom qhua dis tib neeg lawv tab tom los pom peb coob coob na yom, es tib neeg lawv xav xav pom peb na ces zoo nkaus lawv twb tu tu siab nej Hmoob quaj los zoo nkaus koj pheej muab lawv ua ntawd no ces zoo nkaus nws yog ib qho ua rau yus tsis kaj siab na, yus pheej xav tias ua cas yus ua li ntawd es nyiaj mas yeej tau kawg tab sis mas zoo nkaus li lawv quaj quaj no ces yus hlub lawv na, ces yus tsis xav ua li ntawd na. Ces qhov no kuj yog ib qho npaum hias loj tshaj plaws rau kuv, kuv ces yeej yog ib qho kev kawm cawv. Tab sis kuv qhia nej tias yog yuav los ua yam peb no mas tau ntau niam npawg paj kaj hov yog coj los loj tim phab ntsa mas ntau tshaj paj tshiab nkawd duab tim no. Tab sis peb ua li no ces nws yeej muaj ntau qhov yus ntsib ntau qhov li os, tab sis li cas los yeej ua tsaug yus xab pab xaj sawv daws nej tsis tso peb tseg li os. Txawm peb yuav ntsib teeb meem dab tsi los nej sawv daws yeej txhawb nqa peb los tas li. Ua tsaug nej tshaj plaws. Yog tias nej sawv tau nram peb qub qab ces ntshe nram peb qub qab ntshe yuav muaj tsheej phiaj tub nceb cuag li ntawd cov movie Suav, cov tub rog rau nram qab na es sawv tsheej phiaj rau peb ua ke na. Ces nej yog cov nram qab thiab nej yog cov txhawb zog rau peb sawv daws na yom. Thaum peb ua dab tsi peb tsis qaug zog los vim yog muaj nej sawv daws. Txawm tias peb twb tsum li ntawd peb hnub peb mam rov qab los ua los nej yeej tseem txhawb peb lub zog li qub na. Ces qhov no yog qhov ua rau peb sawv daws thiaj li rov qab sawv tsees los ua tau peb lub luag hauj lwm no yom. Ces yeej ua tsaug nej txhua leej txhua tus tshaj plaws li os. Es hmo no ces kuv kuj xa txoj hlua tuaj rau Paj Tshiab thiab Tub Pheej nkawd lawm ces kuj tuaj muab Paj Tshiab dag ib teg thiab ces li cas los ces thov txim laj nyab koob txuj xwb mas ces peb tham ntev los tham ntev, tham tham mus pliag nkaus tsaum sib nkaug xaiv thiab ces kav liam. Txhob tham tsam ntsis ho lam muab qhov haib haib coj los piav rau nej mloog thiab. Ces kav liam cia peb piav no xwb. Li cas los kuj ua tsaug ob tug viv ncaus neb tseem xaiv Paj Tshiab los hu nkauj ua ke thiab. Tom ntej no pas yog tias nej sawv daws ho tseem nyiam Paj Tshiab hu nkauj thiab no los nej mam li sau ntau sau ntawv los Paj Tshiab mam li hu nkauj rau nej mloog. Txawm tias ob tug niam laus ntawd ho tsis pab nyiaj los rau kuv ua rau Paj Tshiab lawm los yog Paj Tshiab muaj nkauj xav kom kuv hu los kuv yeej tseem pab Paj Tshiab na. Ces peb yeej tseem yuav sib pab. Ua tsaug rau nej sawv daws na, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa Paj Tshiab wb txoj nkauj thiab os. Sib ntsib dua na. Sib ntsib dua na.